Diyos marhay na aga po sa saindo gabos. Iniimbitaran ko po ang gabos na magluhod para sa pagpamibi tumang sa paglakop kan COVID-19. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amang maheherakon asin mapagmakulog, minadulo kami sa imo sa samong pangangaipo. Hinahagad mi sa imo ang pagligtas sa mo tumang sa pandemya kan COVID-19 na naglalakop ngunyan asin nagdadaranin kagadanan. Hinahagad mi sa imo ngunyan, nalilingya kami nin may pagkamuot, asin huli kan sa imong nakakaomay na kamot, mapara sa mo ang takot, nadarakan helang asin kagadanan, maibalik ang samong paglaom, asin mapakusog ang samong pagtubod. Ipinapamibi niya mo, nagiyahan mo ang mga tawong naghihingowa sa paghanap nin bulong, asin sa pag-adal, kan paglakop kaining helang. Nagpapasalamat kami, huli kan mga bakunang na pagkanigong mahimo, huli kan sa imong mapag-antabay na mga kamot. Bendisyoni ang samong mga paghingowa, na gamiton ining mga bakuna tanganing mapundo ang pandemya sa samuyang nasyon. Ipinapamibi niya mo ang mga eksperto sa salud, tangani na sindaman makatabang nin may maninigong kakayahan, asin pagmakulog sa mga may helang. Warasan sa inda ang karahayan sa isip, asin sa hawak, kusog sa pagdusay kan sa indang sadiri, asin kaligtasan tumang sa kahelangan. Ipinapamibi miman ang mga tinamaan na kanhelang, sindaman lugod maumayang tulos, ligtasan itong mga nangangataman sa inda, warasan sa mga nagadan ang kapahingaloan na daing kasagkoran. Itao mo sa mo ang biyaya na maghingowa para sa karahayan kan gabos, asin sa mga nangangaipo. Lugod ang samong pagmangno asin pagmakulog sa lambang saro, maghawas sa mo ngunyan na panahon din kasakitan, asin magdara sa mo sa pagbabagong buhay asin kabanalan. Inihinahagad mi huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. O banal na lalawgod ni Jesus, San Jose, mabinio na esposo ni Maria, Nuestra Señora de Peña Francia, sa ngaran ka na ma, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Diyos marhay na aga po, asin manigong bagong taon sa gabos. Sa liturhiya kan simbahan, ngunyan sa tuyang sineselebrar ang solemnidad ni Maria, ina nin Diyos. Sarong titulo ni Birhen Maria, ninhuli sa pribilehyo sa pagiging ina ni Kristo, na iyo ang ikaduwang persona kan Santissima Trinidad. Sa pagpuon kan bagong taon, minadulok man kita sa satuyang mahal na ina, tanganing antabayanan, asin rangahon kita sa satuyang pagbaklay sa kinaban. Asin tanganing mamidbidan, asin maipamibid niya to sa paagi kan sa tong mga giboan sa iyang aki, asin madaraman sa satuyang kapwa. Ngunyan iyuman an aldaw sa pagpamibi para sa katuninongan kan kinaban. Makakaibahan niya to sa selebrasyon niya tong ini, iyo si Reverendo Dionisio Gavino, ang satuyang ginagalangan na parochial vicar. Matindog po ang gabos. Magmamahal kinahan ang Diyos kuya na, lambang puso lambang kanagman niya sa pagsamba. Umamunta ang Diyos sa tuyang katubos, siya sambahon sa
Sa ngaran ka na Ma, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Hesu Kristong kagurunan taan pagkamot kan Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, akuntan sa itong makasalan, tangani magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko. Kaya nangadya ko kay Santa Maria, Dani na Virhen, sa gabos na angeles asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang nantang Diyos. Maherak man lugod sa tan Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa itong makasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuminongan, sa mga taong marahayan buo. Inuo maumika, rinurukyaw mika, sinasamba ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Uli ka, dakula mong kamurawayan, kagurang na Diyos, Hader langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurang nan aking buktong Hesu Kristo, kagurang na Diyos, Cordero kan Diyos, aki ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, akoan sa mong pakimaherap. Ika na nagtutukaw sa too ka nama, kaheraki kami. Tanging kasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan turong kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos na sa mabungang pagkabirhen ni Santa Maria, nagwaras sa katawuhan nin mga premyo nin daing sagkod na kaligtasan, itugot mo na mimibi kami, na mamatean mi na siya nangangadji para sa mo. Nahuli sa iya, magkanigo kaming mag-ako kan sa iyang aki, burabod nin buhay. Siya na kaiba mong nabubuhay sa nagahade,
kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Sa enot na pagbasa, pinagpepresenta sa satuya ang bendisyon asin pag-ampon kan kagurangnan na ipinaagi ki Aaron para sa banwaan kan Diyos. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin mga numero. An kagurangnan nakiulay ki Moises asin nagsabi, ini an isabi mo ki Aaron, asin sa iyang mga aki. Siring ka ini an pagbendisyon nindo sa mga Israelitas. Sabihon nindo sa inda, bendisyonan kamo asin ampunon nin kagurangnan. Ipasirang sa inda nin kagurangnan an sa iyang lalawgon, asin kahirakan niya kamo. Ipahiling sa indoan katoninungan. Siring ka ini pag-aarangon ninda an sa kungaran para sa mga Israelitas, asin bebendisyonan kusinda. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Bendisyonan kita nin Diyos, hulita siya maherakon. Bendisyonan kita ning Diyos, hulita siya maheherakon. Kahirakan kita asin bendisyonan nin Diyos, sumirang sa sato an sa iyang lalawgon, an sa imong dalan ikapamidbid sa kinaban, an sa imong kaligtasan sa gabos na banwaan. Bendisyonan kita ning Diyos, hulita siya maheherakon. Ipag-ugma nin mga banwaan, matanos an sa imong paghade sa katawuhan, an mga banwaan sa imong inaataman. Bendisyonan kita ning Diyos, hulita siya maheherakon. O Diyos, pag-umawon ka nin mga banwaan, pag-umawon ka nin gabos na katawuhan, bendisyonan kita nin Diyos, mag-arang sa iya ang bilog na kinaban. Bendisyonan kita ning Diyos, hulita siya maheherakon. Sa ikaduwang pagbasa, inilaladawan ni San Pablo ang kapanoan kan panugang kaligtasan, asin man ang nakatagama sa satuya na naging mga aki ning Diyos. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang pagbasa. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Galasya. Mga tugang, pag-abot kan itinalaan na panahon, sinugo ning Diyos ang sa iyang aki, namundag sa sarong babae, namundag nasakop kan tugon, sa pagligtas kan mga nasasakopan kan tugon, tangani na kita akoon bilang mga aki. Ang tanda na kamo mga aki, iyo na ipinadara ning Diyos ang Espiritu nin sa iyang aki sa satuyang mga puso, ang Espiritu na nagsasabi, Aba, Ama, huli ka ini, ika nagin aki, bako kang uripon, asin huli ta ika aki, ikaman magmamana. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos para sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo.
An kagurangnan mapasaindo, asin sa imong espiritu. pagbasa ng Ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Naghidali sinda asin nakua si Maria, si Jose, asin anumboy na nahuhulid sa bahugan. Nahiling anumboy asin inusip, ang mga sinabi sa inda dapit sa iya. Ang gabos na kadangog, nagngalas sa mga bagay na inusip kan mga pastor. Inigabos rinimpos ni Maria sa iyang puso, asin pinaghurup-hurup ang mga pastor sa pagpuli. Nagrukyaw asin nagumaw sa Dios, huli kan mga bagay na sa indang nahiling asin nadangog. Gabos siring nagayo sa ibinareta sa inda. Sa ikawalong aldaw, para sa sirkumsisyon kanumboy, itinao sa iyan ngaran na Jesus. Ngaran na itinao sa iya kananghel, bago siya ipinangidam. An marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Matukaw po. Diyos marhay na aga po sa indugabos mga tugang. Diyos marhay na agaman po, Father. Happy New Year sa indugabos. Happy New Year din po. And Merry Christmas. Kan mga nakaaging aldaw, pakatapos kan December 25, bihira ko ng madangog ang greeting na Merry Christmas. Alagad, yaon pa kita sa selebrasyon kan Pasko, sagod sa pagbunyag kan sa tong kagurangnan. Ngunyan mga tugang sa tuyang pinagsisilibrar ang kafiestahan ni Virgen Maria, ina nin Diyos. Magayon, nasa itong paghurup-hurup ngunyan, sa pagpuon kan taon sa tuya na ibinubugtakan sa itong mga sadiri sa kaibahan ni Virgen Maria, ina nyato gabos, asin kita sa iyang mga aki. Paano kita nagdadanay sa kaibahan ni Virgen Maria? Paano kita nagiging tunay niyang mga aki? Sa tuyang paghurup-hurupan, an sa iyang bilog na buhay, an sa iyang pakisumaro sa misyon ni Jesus na sa tong kagurangnan, an sa iyang pag-antabay sa iya, mantang siya nabuhay sa kinaiban na ini. An enot, nahiling ta sa Virgen Maria sa pagbareta kan anghel. Asin, sa pagbareta kan anghel, nahiling ta si Maria na naghinanyog, naghimate kan tataramon nin Diyos. Sa sayang paghimate kaini, naribong man siya, kaya siya naghapot, paano ini mangyayari? Alagad binuksan niya an sa iyang puso, an sa iyang isip, an bilog niyang buhay, kaya sa pagpahayag kan anghel, an sa iyang simbag daing iba kundi, ako an uripon nin kagurangnan, mangyari lugod, siring sa imong itinaram. Sa paghurup-hurup niya ito mga tugang, paano man kita naghihinanyog kan tataramon nin Diyos? Paano man kita naghihimate kan sa iyang mga tugon? Paano ta nasasabutan an sa iyang kabutan? Ini daw iyon sa tuyang giya sa paggibo nin karahayan, sa pagpili nin katotohan, sa pagtrabaho, pasiring sa tunay na katuninungan, sa satuyang pagkamuot sa Diyos, sa satuyang kapwa-tao, asin sa satuyang nasyon. Are we truly a child of Mary by listening to the Word of God and obeying His will? Ngunya na panahon, pwede kitang madifisilan sa paghimate o sa pagkasabot kan kabutan nin Diyos.
Ninhuli ta kadakol na mga bagay ang nakakaulang o pwedeng makaparibong sa satong mga isip kung ano talaga ang kabuutan ng Diyos. Kadakol na mga ribok ang satuyang madadangog, alagad kung buksan taan sa itong mga puso as iniisip, siring sa ginibo ni Maria, kana sa itong ina, matatawan man kita nin kaliwanagan. Sunod na hiling ka si Birhen Maria sa iyang pagbisita sa iyang pinsan na si Isabel. Dawa nga ni siya, tinawan na kandakulang biyaya, asin orgulyo, pribilehyo, bilang inaanin kagurangnan. Alagad mas nahiling pa niya ang pangangaipo kan sa iyang kapwa-tao, ang pangangaipo kan sa iyang pinsan na sa iyang pagkagurang nagbados, nagdadara kan aki, kan umboy na si Juan Bautista. Kaya naghidali man siya na nagduman sa kabuludan kan Hudiya, asin naglingkod sa iyang pinsan na si Isabel. Sa satuman ng mga buhay mga tugang, paano taman pinapahalagahan ang pangangaipo kan sa tong kapwa-tao. Ang pangangaipo sa laog kan sa tuyang harong, sa laog kan sa tuyang pamilya. Inaataman-taman daw ang mga kamauutan, mga inagrangay, kan sa itong mga namumutan sa buhay, asin man ang sa tuyang kapwa-tao na sa tuyang nanunumpungan. Sa pagkamundag ni Jesus sa Belen, nahiling ta si Birhen Maria na nagdara sa satuya sa kinaban na ini kan sa itong paratubos. Kaya angon niya na aldaw ang sa iyang titulo na sa tuyang tinatawan nin onra asin kaumawan iyo si Birhen Maria Theotokos, tagapagdara kan aki nin Diyos, ina nin Diyos. Sa satong buhay mga tugang bilang mga Kristiyano, kita man nagdadara ki Jesus. Bakong arog ki Birhen Maria, di kita nagbados para sa iya, urog na mga lalaki, di man kita nagbarados ki Jesus. Alagad sabi nga ni Kansaro kong kaibahan, we become pregnant with Jesus. Nagbabados kita ki Jesus. Bako sa satong mga tulak, kundi dinadarata siya sa satong mga puso, sa satong buhay, asin ini nahihiling kan satong kapwa-tao. How faithful are we in bringing Jesus to others? How faithful are we in manifesting His presence in our lives? Arog ki Birhen Maria na nagdara ki Jesus sa kinaban na ini. Kita gabos na mga Kristiyano, kita gabos na sa iyang mga disipulo, igwanin katungdan. Obligasyon ta iyan na darahon si Jesus sa satuyang pagkabuhay, asin pahayag ini sa bilog niyatong buhay. Akin asin mga tugang, sa pagkaaki ni Jesus, si Birhen Maria padagos na nagkuyog kan kinagawian kan mga Israelita susog sa kustom asin tugon nin Diyos. Sa satong pamilya, paano taman pinapadakula ang satong mga aki? Paano ta itinutugdo sa inda ang satuyang pagtubod? Paano ta sinda ginigiyahan? Tangani na sinda maging marahay na mga Kristiyano, asin marahay na mga miyembro kan satuyang komunidad, urog na kan satuyang simbahan. Sa rugay ro ini, sa mga pagkukulang nyato ng mga Katoliko, ninhuli ta, daita natatauanin maninigong panahon ang pagpamana kan satuyang pagtubod sa mga kaakian, sa satuyang mga jóvenes.
Pira sa mga jóvenes niya tuungon yan ng mga Katoliko, ng mga binunyagan, ang tunay na may pagkaaram asin pagkasabot kan katukduan nin Diyos. Kan mga tugon nin Diyos, kan katukduan, kan simbahan, ang simple nga ni nakatikismo, dainan ninda nasasabutan, paano yan nakadepende sa satuyang pagtukdo sa sainda kan satuyang pagtubod. Mga tugang sa satong paghurup-hurup kay Virgen Maria bilang ina ni Jesus, gibuhon taman ang satong mga katungdan bilang tagapagdara ni Jesus sa kinaban niyato ngunyan. Ngunyan na panahonin pandemya, grabe ang challenge sa satuya, grabe ang pangangaipo, asin kung minsan pwede kita na makalingaw kan sa katungdan bilang mga disipulos ni Kristo. Kaya sa pagpuon kan taon, sa tuya ng God na baguhon ang sa tuyang commitment to bring Jesus to the world. The commitment to make His light shine through our lives. The commitment to bring Him to others, our loved ones, and everyone we meet. Matindog po. Ipahayag niya to ang satuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Jesucristo aking bugtong niya kagurangnan ta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag kay Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa pagpakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ng laman, sa buhay na daing kasagpuran. Amen. Sa kaibahan ng bilog na simbahan, asin pagkuyog kan kabuutan kan Santo Papa, hagadun taan biyaya nin katuninungan para sa satuyang isip asin puso, sa satuyang mga pamilya, asin gabos na banwaan. Inian sa tong sabihon, Diyos nin katuninungan, hinanyugaan sa muyang pamibi. Diyos nin katuninungan, hinanyugaan sa mong pamibi. Naan marahay na bareta nin katuninungan, ikapaabot asin ikapasabot sa gabos na katawuhan, mamibi kita sa kagurangnan. Diyos nin katuninungan, hinanyugaan sa muyang pamibi. Naan katanosan asin karahayan nin kagabsan, an paghanapon kan mga pamayonin banwaan, mamibi kita sa kagurangnan. Diyos nin katuninungan, hinanyugaan sa muyang pamibi. Na ang taon na ini maging matuninong huli sa pagkaminuotan, asin pagtarabang-tabang, mamibi kita sa kagurangnan. Diyos nin katuninungan, hinanyugaan sa muyang pamibi. Na mapauntok ang gabos na pasakit, mapara ang gabos na mga pag-iriwal, mahali ang gabos na mga maraot na buot, mapauntok ang gabos na nagaradanan, mamibi kita sa kagurangnan. Diyos nin katuninungan, hinanyugaan sa muyang pamibi. Na ang pagkaungis, masanglianin pagkamuot, ang karatan, masanglianin katanosan, ang daing pagpakilabot, masanglianing tunay na pagtarabang-tabang, mamibi kita sa kagurangnan. Diyos nin katuninungan, hinanyugaan sa muyang pamibi. O Diyos nin katuninungan, linalang mo kami asin tinubos mo kami. Nagpapasalamat kami sa imo, asin mapasamuya lugod, ang katuninungan na iwinalat mo sa kinaban. Uli ki Kristo, nasa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia.
Tindog po. Magpamibi kamo mga tugang tanganingan sa kuwasinan sa indong atang, maako malugod kan Diyos amang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iya ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos na marahayon, na nagpuon asin nagtapos kan gabos na marahay, warasan sa mong nag-uugma, sa solemnidad kan banal na inakan Diyos, na siring na nagmumuraway kami sa kapinunan kan sa imong grasya, mag-ugmaman sa kapanuan kaini, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa saimong espiritu. iitaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran, asin sarabay na mag-umaw, magrukyaw, asin magharubay sa imo sa solemnidad ni Maria, ina nin Diyos, danay na Berhen. Ipinangidam niya ang bugtong mong aki sa lindong kan Espiritu Santo, siring man danay ang kamurawayan kan pagkabirhen, pinalakop niya sa kinaban ang liwanag na daing kasagkuran, si Jesucristo sa mong kagurangnan. Huli sa iya, nag-uumaw ang mga angheles kan sa imong kamahalan, nagsasamba ang mga dominasyones, nagtatakig ang mga potestades, ang mga virtudes kan kalangitan, asin ang mga paladan na serafines, sarabay na nagsiselebrar sa kaugmahan. Nag-aarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa indaan sa mong mga tingog, sa kaugmahan ng mga magkairiba na nagsasabi. Kagurangnan ka ng gadaan banal, burabunin kabut sa kabanalan, kaya mga atang namimibi kami, pabanalakan ambun kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa lugaring nabuot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini. Asin itinao sa siya mga disipulos, na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tanan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuan niya manin kalis asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa siya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini. Tainan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin dani natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan makasaalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan
Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadanas in pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaharak kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak, asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asin sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaharaki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na inakan Diyos, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostol sa gabos na santos, na kaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanig maging kahiraskan buhay na daing kasagkuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Matindog po. Natugduan kan manakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga daw niyamaan katuninungan, tanganing kami natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglao, masin pagdatong, kan sa mong paraligtas, na si Hesu Kristo.
Masin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninungan itinataw ko sa indo. Hari pagilingaan sa mong makasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigwa na siya mapatunino asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay sa nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamunin katuninungan. Peace be with you. Maluhod po. Uya an kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalanan kan kinaban, palada ng mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sakong kalag mauumayan.
Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan maugma kami nag-ako nin mga langit no na sakramento, warasan namimibi kami na ini makatabang sagkod sa buhay na daing kasagkuran para sa mong nagmumuraway sa pagpahayag ki Santa Maria, Danay na Virhen, ina kan sa imong aki, asin ina kan simbahan, ulki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Maluhod po para sa pamibi, para sa lokal asin nasyonal na eleksyon. Maherakon na Ama, kagurangnan kan sa mong nasyon, inuumaw niya mo ika, huli kan sa imong balaog nin katalingkasan na nagtao sa mo, nin kapangyarihan na makapagpili kan sa mong mga lider sa banwaan. Nagpapasalamat kami sa imong danay na paggiya, mantang sa mong binabantayan ang demokrasya kan sa mong nasyon. Ang nagdadangadang na pirilian, nagtatao sa mo nin bagong paglaom, tawan sa mo ang kadunungan, tanganing sa mong gampanan ang sa mong trabaho sa panahon kan eleksyon. Tanganing kami maging komunidad nin pagtubod na nagtutulod sa pagbabago kan banwaan. Tawan mo kami kan kusugbuot na magtaram, siring sa paglukyaw ni Jesus kan marhay na bareta, tabangan mo kaming makapagpili na tama. Tanganing ang samong boto, magkaigwanin pagkakaiba. Sa tabang kan sa imong espiritu, giyahan mo kami sa pagpili, kay itong mga magmamakulog sa mga dukha, maghihinanyog sa mga maliluya, asin bot gibuhon ang samong nasyon na lugar nin katanusan asin katuninungan. Sa mong ipinapamibi ang mga lider na dalisayan puso, asin pinabayaan ang sadiring ambisyon para sa ikakarahay kan bilog na banwaan. Sa samong pagtingkalag sa Belen o anumboy na si Jesus, ang lawog kan sa imong pagkaherak asin pagkamot. Si San Jose na sa imong maimbod na bantay na parasurog, asin sa pagpaaling niya mo sa manto ni ina. Isabuhay man lugod niya mo, an sa mong katungdan bilang Kristiyano, ang tamang pagpili, katolikong ugali. Amen. Amen. Matindog po. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules Filii Heaven, a te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, Ilus tuos, misericordes oculos, ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria, ora pro nobis Sancta Dei Genitrix, ut dignificiamur promissionibus Christi. Oremus, omnipotens sempiterne Deus, qui gloriosa Virginis Matres Mariae, corpus et animam, ut dignum Filii Tui habitaculum fecem erereitur, Spiritus Sancto cooperante preparasti,
Daot cuyos commemoration elate amor, eios per intercession ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. idukaan mga payo para sa pagbindisyon. Minatubod ka munan akin ng Diyos, nakisumaro sa satuya kay itong panahon, linalaom nindoan sa iyang pagbalik giraray, an sa iyang pagdatong magdara sa Indo kan ilaw, nin sa iyang kabanalan, asin iligtas kamo huli kan sa iyang bindisyon. Amen. Amen. Parigunon kamo nin Diyos sa pagtubod, paugmahon sa paglaom, asin daay pagpauntukon sa pagkamuot sa gabos na aldaw, nin sa indong buhay. Amen. Maugma kamo naan sa tuyang paratubos nagdigdi sa satuya, siring sa sarong tao, sa iyang pagbalik sa kamurawayan, balsan niya kamunin buhay na daing kasagkuran. Amen. Bindisyonan malugod kamo kan Diyos na makakamhan, anama, asinan aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katininungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Happy New Year po sa Indogabos. Happy New Year po, Father. Ang biyaya ng Diyos pinahayagamos para sa kalikasan ng